Nimbag nga rabite man ang gagayat ket kakabsat, ket kayat mi nga kumablaw kada kayo, ket kayat mi met nga patsyen kakabsat nga da kayo nga ururay ag sigud ta appointments tayo daytoy data. Nagmaymaysa tayo nga adalen tinapateg nga sa una po Diyos. Iti panagadal tayo kakabsat ket kayat ko nga agyaman kada kayo at sipod tada digiti kakabsat ni bagada. Na daytoy nga ususaren tayo nga panaginadal kakabsat ket ususaren damet kada digiti care groups da. Ususaren da kada digiti panagigimong da kapilyaman wenno pagtangan da kakabsat. Ket ni Apo Dios iti madaydayaw ket ning sumli iti panagyaman ni kada kayo sa muten ng nambo ni Apo Dios. Ang kararag tayo kakabsat. Naindak lang na Diyos amaming nagdakat sa dilangit. Umay kami nga napuan iti panagdayaw ken panagyaman ken kaama. Dayawen da ka sipud ka sikay ti Diyos na nangited ka iti pagkasapulan mo. Sikay ti Diyos na nangisalakan. Sikay ti Diyos na tultuloy nga mga raramid dayjay nga panaka isumli dayjay kadawat ng Diyos. Kaday itong rabi unay kami ama. Nagtalekken ka. Nga digiti amin na kasapulan ni sultiten mo kapo kaya idalan na kami nga buto Diyos babay ni Santuan ni Espiritu. Tapno daytoy panaginadal mi tata ket balin nga may isang bendisyon kada kami. Tapno mabukel ket nananay nga panagtalek ni Enka. Digiti tidawaten ni itinagan na po ni Jesus. Amen. Iti Paulo kakabsat iti adalen tayo tata marabi. Growing in grace, living in a complete dependence on God. Iti panangisalakan ni Apo Diyos kada tayo kakabsat, isu iti may isang asab. We have to define grace again. Grace is an unmerited favor. Hantay nga may karikabsat. Dapay, nagsukir tayo nga ro. Ganda di pa nagsukir tayo, iti bunga na isu iti panaka tayo kumakabsat. Ngem gapo kada jay ayat ni Apo Diyos kada tayo. Inted na di anak na tatlong salakan tayo. This is grace. Ket iti kayat ni Apo Diyos kakabsat, kabayatan nga adda tayo iti panagbiag na. Kada jay nga ayat na. Dumakkel tayo kuma. Ket amun tayo kumakabsat. Nga dahil panagdakkel tayo iti parabo. Maisubli kada tayo dahil agtalek ken kuana. Complete dependence on God. Basahin tayo kapsat tayo balakad ni Apo Diyos, idinusar na ni Pablo, insurat na dahil ito kini Titos. Titos chapter 2 verses 11 to 13. For the grace of God that brings salvation has appeared to all men, teaching us that, denying ungodliness and worldly lusts, we should live soberly, righteously, and godly in the present age, looking for the blessed hope and glorious appearing of our God and Savior Jesus Christ. At dato'y kakabsat, iti duwa nga panagbiag, it is a contrasting lives. Iti maysa nga tao. Dayjay umuna, isu dayjay ungodliness, ungodly life. Nga dayjay nga ungodly life kakabsat, anya dayjay Diyos, wenno dayjay panagbiag nga anya, nga awan iti panagayat na iti naimbag. Dakes a panagbiag, ungodly life. Dakes a panagbiag. At dato'y mo't kakabsat dahil panagbiag, anya, agbiag tayo kumakuna nga godly,
may parbeng, na santuan, na Diyosan. So this is now the focus of our study. Anya dedi kayat ni Apo Diyos nga pagbiyagan tayo kabsat, godly life, na Diyosan a panagbiag. Anya dedi kayat ni Apo Diyos nga iwaksi tayo. We should deny ungodly life. Isu nga iti adalan tayo kabsat, dayjay panangisubli tayo kuma kini Apo Diyos, dayjay panagtalek tayo kenkwana to be dependent on Him, tapno dayjay panagbiag tayo kakabsat agbalin ana Diyosan a panagbiag. Let us define what is ungodly. Ungodly is not having regard of God. Iti anyaman nga ramiden iti tao kakabsat, nga saan nan a panunutin ni Apo Diyos. This is an account of ungodly living. Intun no adda iti aramiden na. Ket saan na apadayawan dayjay Diyos anang parswa kenkwana. It is ungodly living. Tapno maawatan tayo daytoy kakabsat, sublian tayo dayjay panang parswa ni Apo Diyos iti tao. Let's read Genesis chapter 1 verse 27. So God created man in His own image. In the image of God, He created him. Male and female, He created them. Anya iti parparangarang iti Biblia kakabsat. Nga iti Diyos pinarsuana iti tao kalanglangana in His own image. Pinarsuana iti lalaki ken babae kalanglangana. Tapno daytoy a pinarsuana a tao kakabsat kalanglangana. Agbalin kuma nga agbiag in total dependence kenkwana. Tapay adadtoy ni Apo Diyos nga nang parswa, adadtoy iti tao ana parswa. Iti rule of life kakabsat, amin ana parswa, kitkitain dadayjay ng parswa, nga isu iti mangited iti amin a pagkasapulan da. Ni Apo Diyos anang parswa, ited na iti pagkasapulan dagiti amin a pinarswana. Kitain tayo kakabsat dagiti pinarswan ni Apo Diyos. Dagiti bulmula, they are in total dependence of God. Kasapulan dati init, God gives them. Kasapulan da iti tudo, ited niya. Dagiti daduma pinarswan ni Apo Diyos, kasapulan da, dagiti amin met nga ited ni Apo Diyos kadakwat. Malagip yung di kunana ni Apo Jesus kadagiti tattao ket adalam. Addressing to their needs. Ano iti basic need ti tao? Food, clothing, shelter. Iti kunana ni Apo Jesus, saan kayo amadanagan? No, agkasapulan kayo iti taraon. Kunana, kitain niyo dagita tumatayo. Awan iti maysa kadakwada nga matinag ken matay nga saan nga ammo iti amayo sa dilangit. God cares. Kunana ni Apo Jesus, no kasapulan niyo iti lupot, your clothing. Kitain niyo digiti pinarsuan ni Apo Diyos. Particularly, He gave the example of the lilies of the field. Kunana, they toil not, neither do they spin. Anda nga agabel. Ngayon ni Apo Diyos, aramidin nga nakapinpintas. Dagitoy yung pinarsuan. Ngayon iti tao, inikan ni Apo Diyos kakabsat, iti na idumduma asagot. He is a rational being. Adda iti panagpanunot na, adda iti panagdesisyon na, dayjay iti kunata yung the power of choice. Masapul kakabsat nga usaren iti tao
Daytoy apan nagdesisyon na, the freedom of the will, tapno ipakita na ken Apo Dios, Apo kunana, I voluntarily submit myself kasi ka iti nang parswa, sika iti mangited, dagiti amin akasapulang. Laglagipin nyo kapsat, this freedom of choice must be willingly under the subjection of God. Akas pa ng bigbig iti tao, dayjay panangited ni Apo Diyos ti pagkasapulan natin, dayjay panagayat iti Diyos. This freedom was put into tests. Apantay kakabsat, dayjay pan nakasulisog iti tao, the woman. Sakbay nga nasulisog into them ni Apo Diyos, dayjay bilin nga kunana, iti amin nga kayo nga adda ditoy minuyungan, dagiti bungbungan na mabalinyo kanen, laksid, kada ito'y adda dito tingin. An kay nga mangan, bunuhan nyo nga sagidan, for the moment you will eat, you will surely die. Dayjay tibilin. Yung kadaytoy nga aldaw kakabsat, daytoy babae, nagnag na iti harden, nakadanon iti ayan, dayjay kayo, ngayon baga ni Apo Diyos. Kat iti kayo, adadjay ni Satanas. Satan was in the serpent. Danggan nyo kakabsat, dayjay dialogue ni Satanas ken dayjay babae. It was the serpent who started the conversation. Iti verse 1, kunana, has God indeed said, you shall not eat of every tree in the garden? Kitahan nyo kabsat na yung bagada ni Satanas. Agpaiso ka di nga inbaga ti Diyos adi kay mangan iti bunga iti uray anya akayo diti minuyungan. Anya itimbilin ni Apo Diyos kabsat? Amin. Makanda ti bunga na. Laksid na may masa. Iti kunanan ni Satanasen. Apay agpaiso kadi nga inbilin ni Apo Diyos adi kay mangan kadigiti amin akayo. Iti bagbaganan kabsat kitahin nyo inparitin ni Apo Diyos hanang ited dagiti kasapulan nyo ta inparit nan. Satan was implying nga ni Apo Diyos was withholding some of the highly desirable things. Dahito yung kabsat ni Satanas, it is now a direct attack upon man's recognition of full dependence upon his Creator. Kitsimong bat dayjay babae. In verses 2 and 3, una now, we may eat of the fruit of the trees in the garden. Ngam daytoy akayo, itutudunan diyan ni Satanas, ijiting nga iti minuyungan. Kunana ni Apo Diyos, saan kami amangan? Ta iti panangan mi, uray no sagidan nila ang kuma. Matay kami, lest you die. Denggan nyo man hindi kunana ni Satanas kabsat. Kunana. You shall not die. Anya iti pagana po Diyos, you will die. Anya ti kunana ni Satanas, you shall not surely die. It is now a contradicting word. Sino ti patsyon da iti babae? Dahil sa una po Diyos, wino dahil sa o ni Satanas. Ninayunan ni Satanas kakabsat. Kunana, for God knows, tamo iti Diyos, nga intun numangang kayo kada ito'y bunga iti kayo. Dagiti matayo ket malukatanda, ket agbalin kayo akas iti Diyos.
Here is the biggest of all lies, the mother of all lies. Saan ka amatay, agbalin ka pa'y akas iti Diyos. The reasoning of the woman, kabil tayo tinagan ng kapsat ni Eve, iji panagrason ni Eve, sinukatan nan, iji panagpamati na kinapo Diyos. Satan is directing his arguments on the reasoning of Eve. Dahil kapsat, ti panakasulisog tayo. Satan centers his attack on our reasoning. Iti kayat ni Satanas, ikaten na kakabsat dahil panagpamati tayo kiniapo Diyos. Dahil iti panagpamati kakabsat, it is a total dependence on God. Intun no maikat na dahil panagpamati, ta inatak na iti reason tayo, dahil una tayo nga freedom of choice tayo. Anya marami. Subyan tayo dinaramid kapsat. Daytoy apanaglikod, daytoy babae. Anya panaglikod na. Inikat nan, daytoy panagpamati na kinako Diyos. Iti diningnan, daytoy inbaga ni Satanas. Nangala, daytoy bunga, daytoy kayo. Kinan na, nangalamit, inpan na kini Adan, kinanmit ni Adan. Daytoy nga inaramid ni Adan kini Eva, men declared their independence of God. Apo ko na manipod itata, tibiyag min, dakamin iti mangituran. Nagbalin kakabsat nga dayjay quotation tay itatan, I am the captain of my soul. Makita tayon nga manipod iji iden, kastan iti uyos iti panagbiag iti tao. They declared their independence of God. Apan tayo met dayjay tarigagay ni Apo Diyos kabsat, nga niya, nga agbiag tayo anasantuan. What then is godliness? Godliness is defined as a careful observance of or conformity to the law of God. No adday iti inbilin ni Apo Diyos. No adday iti inbaga ni Apo Diyos. Iti agbiag anasantuan, babaen iti parabor ni Apo Diyos. Iti adda akapanunutan iti tao kabsat. Apo iti pagayatam, iti maaramid. Saan nga iti pagayatam? Agsubli kakabsat, dayjay tao nga ibaganan, Lord, I am fully dependent on you. Ikatenan dayjay inbaga ni Adan ken ni Eva ijay panakasulisog da kabsat when they declared independence of God. Dayjay tao nga insalakan ni Apo Diyos babaen iti parabor, isubli namanen dayjay total dependence na ken ni Apo Diyos. Apay nga mabalin tayo nga agtalag anaan-anay ken ni Apo Diyos. Laglagipin nyo kapsat, inrugi tayo nga ti Diyos isut ng parson. Ket ti Diyos iti na iti amin apagkasapulan iti pinarsuan. Nagpintas iti kunan na kakabsat ni Pablo ijay Romans chapter 8 verse 32. Basahin tayo. He who did not spare his own son, but delivered him up for us all, how shall he not with him freely give us all things? Iti pagin inadalan tayo kapsat, ni Apo Diyos itid na, dagiti amin apagkasapulan tayo.
Again, let's go back to the basic needs of man. Food, clothing, and shelter. Anya ti kunanan ni Pablo kabsat. No adatoy iti Diyos nga di na inyimot mismo iti anak na. Di na inpaidam iti mismo nga anak na. Ti kunanan ni Pablo nga insaludsod. Apay-apay nga agbuteng tayo saan nakadimit nga insaganan dagiti kasapulan tayo nga ited nanto amin dagito. Iti bagbagan ni Pablo kabsat, no kasapulam iti taraon, ited ni Apo Diyos inted na pay di anak na. No kasapulam iti kawas, ited ni Apo Diyos na inted na pay di anak na. No kasapulam iti pagtaengan, shelter, ited ni Apo Diyos na inted na pay di anak. All our needs, ited ni Apo Diyos tapay, saan na nga inpaida mismo di anak na, dagitoy laki din ang material things di na nga maited. Ito din kakabsat daytoy nga bersikulo, the unqualified assurance of provision of every need. Ulitin kakabsat. Amin apagkasapulan iti tao. Ited ni Apo Diyos. Taapay, ited na. Wenno inted na mismo dahil anak na. Iti bagbagan ni Apo Diyos, anak ko, agtalit ka kanya. Anak ko, ited mo kanya, dagiti aminen. Iti amin. Taitid kumit amin, apagkasapulang. Whatever you do, una na pa ni Pablo, do it for the glory of God. Dayjay sao nga all kakabsat, anya dayjay baga na, nga itid na freely give us all. Ikatenan kakabsat, dayjay personal, adayaw, personal nga kapanunutan kada tayo. Isubli tayo dahil dependence tayo kina Apo Diyos. Denggan nyo man ang kabsat itinbaga na ni Pablo. Basaan tayo iti Hebrews chapter 10 verse 38 ken chapter 11 verse 6. Now, the just shall live by faith. Agbiag to dagiti nalintag, babaen iti pamati. Sana inayon kakabsat, but without faith, it is impossible to please Him. For he who comes to God must believe that He is, and He is a rewarder of those who diligently seek Him. Gayam no, isubli tayo manin kakabsat dahil panagtalag. Tanay salakan tayo nga rod, babaen iti pamati. Babaen iti parapor. Ket itatan, agsipod tanay salakan tayo, agbibiyag tayo kuman, iti akas na lintag a tao, babaen iti pamati. Tamuan tayo kakabsat, nga no awan iti pamati, saan tayo ang maparagsak ni Apo Diyos. Amuan tayo met nga intun no umasidag tayo ken ni Apo Diyos nga adda iti pamati tayo kakabsat. Ni Apo Diyos gungunaan na tayo kadagiti amin kapag kasapulan tayo. Anya dayto nga pamati. Nagpintas kakabsat nga sublin tayo dayjay ama iti pamati, the father of faith ni Abraham. Inbaga kakabsat ni Pablo iti Romans chapter 4 verses 18 to 21. Kabibiyag ni Abraham kakabsat, who in contrary to hope, in hope believed, so he became the father of many nations, according to what was spoken. So shall your descendants be.
And being weak in faith, he did not consider his own body already dead, since he was about 100 years old, and the deadness of Sarah's womb. He did not waver at the promise of God through unbelief, but was strengthened in faith, giving glory to God, and being fully convinced that what he had promised, he was also able to perform. Nagpintas kapsat niya. Pamanagnak nga ni Apo Diyos, nga no adda iti inkarina, adda iti panakabalin na atong palen dahil inkarina. No alahin tayo iti bugas na digitoy nga saon ni Apo Diyos kabsat. Iti Romans chapter 4 verses 18 to 21. Ni Abraham nagbibiyag iti namnama. Hope. Anya nagnamnamaan na nga dayjay nga inkari ni Apo Diyos ket aramiden ni Apo Diyos. Uray pay dayjay nga tawen ni Abraham nga nganin sa nga gaso. Haan nga kimapoy iti pamati na. Uray pay. Una na, kasla na tayen ket saanen nga agbalin nga aganak ni Sarah. Because Sarah was also about 90 years old. In our own terms, nagmenopausal ang nabayag ni Sarah. Her ability to bear child has closed. Gumanya ti kunana, saan ang napukaw ipamati ni Abraham? Saan nga nagduwa-duwa iti kari iti Diyos? Napabilag dayjay apamati ni Abraham ket indaydayaw na iti Diyos. Tapay. Malagip kakabsat, malagip ko dayjay panagbisita ni Apo Diyos kini Abraham iti maysa nga malam. Kalpasan dayjay rituals nga naramid ni Abraham nga panang welcome na kadigiti nga bisita. Dinamag dayjay nga bisita, God Himself. Ayan na ni Sarah nga asawa. Ket at datulog ti balay Apo. Iti balay di kapsat, it is not built nga kasla ti kwarto tata nga cement. Iti partition na laeng lupot, it was 10. Kunana ni Apo Diyos, intuno umay atawen akastoy nga panahon ni Sarah aganak to iti maysang laga. Ni Sarah nang nagnak pagsat daging baga na Apo Diyos. Imlek. Kunana ni Apo Diyos, apeng imlek ni Sarah. Awang ka di pamatin. Dinggan nyo timbaga ni Apo Diyos kapsat. There is nothing impossible with God. Awan iti imposible iti Diyos. Dayjay akaslanatay abagi ni Sarah. Dayjay ngatawen ni Abraham. Anya inaramid ni Apo Diyos. Tinungpal ni Apo Diyos dayjay inkarina. Tani Apo Diyos no nagkari aramidin. No alaen tayo nga rod dito kausat, the emphasis is dayjay kinamatalek ni Apo Diyos. Isu iti ayan iti pundasyon no apay nga agbalin tayo nga dependent kini Apo Diyos. Ulitin kakabsat. No malagip tayo, pampanunutin tayo, dayjay kinamatalek ni Apo Diyos. Nga aramidin na dayjay karkarina. Dayjay met kakabsat iti mangited katatayo. Dayjay talek tayo. We become dependent to God. Intun no agbalintay manen nga agbiag ang agtaltalek ken ni Apo Diyos. Agsubli dayjay panagbiag tayo kabsat a godly life.
Manipod ka dahil biyag kakabsat, nga imbagan ni Adan kini Eva, we are now living independently from you, God. They live ungodly life. Anya iti kunana ni Apo Diyos kakabsat, babaen kini Titos, kini Pablo kunat, idibagana kini Titos. Iwaksiyo. Iti anya na ilubungan na panagbiag. Iwaksiyo iti dakes a panagbiag. Maiwaksi tayo dahil dakes a panagbiag. Maiwaksi tayo dahil na ilubungan at arigagay iti panagbiag. No adda kakabsat dahil panagpamati tayo kina Apo Diyos, gapu ka dahil kinaparabor ni Apo Diyos. I would like to give you precious verses. Tapno kakabsat, makita tayo dahil apanagtalek tayo kini Apo Diyos. Umuna, 1 Thessalonians 5 verse 24. Anya iti kunanan ni Apo Diyos, He who calls you is faithful, who also will do it. Nagtingkas kapsan. Mapagtalkan iti nangayab kada tayo, ket aramiden nanto dayta. Anya iti bagana ni Pablo? Ni Apo Diyos mapagtalkan. Ket anyaman nga inkarina aramiden na apakaidayawan iti napateg anagan. Mikadwa nga bersikulo kabsat nga isubli tayo dayjay panagtalek tayo ka na Apo Diyos. Hebrews chapter 10 verse 23. Tibalakad manen kabsat ni Apo Diyos. Let us hold fast to the confession of our hope without wavering. For He who promised is faithful. Agtalinaed tayo anatibker iti innamnama tayo. Agsipod ta mapagtalkan ti Diyos amang tungpal iti karin. I had another series before, entitled ko kaday ito nga World Cup sa mapagtalkan. Ever faithful God. Ngano adda iti inkarina. Gapu iti ayat ken pannakabalin na aramiden na. Anya iti kunanamit ni Jeremiah kapsat. Iti libro na nga Lamentations. Lamentation chapter 3 verse 23. They are new every morning. Great is your faithfulness. Mapabaruday iti tunggal bigat, anyakit din iti kinamatalit mo. Intunno basaen tayo, intunno adalen tayo kakabsat, dagiti karkari ni Apo Diyos. Gapu iti parabor ken ayat na kada tayo. Anya iti kunana, anyakit din iti kinamatalit mo. Iti tunggal bigat, mabalin tayo nga pagtalkan dagiti kari ni Apo Diyos. They comes new every morning. Kunanamit ni Pedro kabsat, 1 Peter 5 verse 7. Casting all your care upon Him, for He cares for you. Ada dadagsin tayo. Ada problema tayo. Anya iti kunana, casting all your care upon Him. Malagip siguro ni Pedro kabsat, dahil awis ni Apo Jesus, idinangag na ko. Umay kayo kanyak, da kayo nga madagdag sinan. Itid kunto, dahil panaginanay. Apay nga mapantayo. Apay nga itaklin tayo. Kini Apo Diyos, dagiti amin apakaringguran tayo. Kula na lipat blokabsat, gaput ipatpatag na tayo. I like the word. Di Apo Diyos ipatpatag na kakabsat ko.
ni Apo Diyos ipatpatagnak. Gapu iti panangipatag ni Apo Diyos kada tayo. Mabalin tayo nga itaklin dagiti amin apakaringguran tayo iti panagbiag. Kunamanen kakabsat ni Pablo. Philippians 4 verse 19. And my God shall supply all your needs according to His riches in glory by Christ Jesus. Pidutin nyo kakabsat dahi sao. Amin. Panunutom ito kakabsat. At dadi kita'y kakabsat ko, Pastor, will you please pray for my family? Amin. At dahi ti parikot mo, iti salunat, benggem kakabsat, God loves you. At dahi iti parikot mo, iti pamira, in times of the pandemic, COVID pandemic, remember, God loves you. Anya iti kunana, ket ited ti Diyos ko iti amin. Amasapul yu babaen iti nawadwan akinabaknang na ken Kristo Jesus. Intun no kitaen tayo dahil kinabaknang ni Apo Diyos kakabsat. That is more than enough. Nga ited na dahil pagkasapulan tayo kakabsat. Anya iti pagbaga dahil adalen tayo kakabsat. Nga iti panagbiag tayo agsipod ta insalakan na tayo ni Apo Diyos. Babaen iti pamati. Let us grow in grace, living in a complete dependence on God. Saanen nga dahil agbibiyag nga ungodly, anya di ungodly, dahil kunana ni Adan ken ni Eva idin nga nagbasog da. Da kamin iti mangiturong iti panagbiag. We are now independent from you, God. Anya ti balakad ni Pablo kapsat ken ni Titos, dudikit di agbiag ka ana Diyosan. Kalpasan nga iwaksim iti panagbiag nga anya nga saan ana Diyosan. Agbiag kan ana Diyosan. Anya di panagbiag ana Diyosan. It is now going back in total dependence on God. Taapay, ni Apo Diyos mapagtarka. Ni Apo Diyos mapagtarka. Ket intun do isublitay manen kapsat completely dayjay panagtalek tayo kenkuana. Maaramid laeng dayto. Agsipud ta addan dayjay parabor ni Apo Diyos kadatay. Dayjay parabor ni Apo Diyos aramidin na tayo kakabsat nga agsublimanen kenkuana nga iti baga tayo ket Apo no anyaman iti pagayatan. Isu iti matungpal. Apo, iti anyaman nga aramidek apakaidayawan iti napateng anagan. Dinawat ko manen kakabsat kini EJ Casildo. Dito'y nalaing nga anak tayo nga nagkanta. Ngay sunay iti agkanta itatang rabin. Ket kalpasan na sa tayo pagkara. All things work for our good.
don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. Pagkararag tayo marigos. Agyaman kami, Ama. Dasi kay ti Diyos ang mapagtanggap. Nga di ka rin ket kabailam atong panon. Amom di kiti pagkasapulan ni Diyos. Nagkasapulan kami ti panakaisalakan, inted mo iti anak mo, Ama. Ket babaen iti pamati mi inawat mi dayjay parang. Insalakan ka. Amom di kiti pagkasapulan ni Diyos. Malapit at da di kiti kakabsat, kasapulan da iti panakaagas, iti napisikalan, nga panagbiag da, di lang mabalin o Diyos, nga itatakit sagidem di kiti nga kakabsat. At da ka kumadya sibay daw Diyos. Ket maminsan pa'y kaday pan nakabalin mo, isagid mo Diyos, ket mabangaran da. No adda digiti kakabsat nga ti pagkasapulan daw Diyos ket na materyalan gapu kada ito'y nga panawin. Ama, ited mo kada kami dahil panagtalag nga saan na kami nga baybay. Anyalakit din mo Diyos iti kinaimbag mo. Napateg kami ti sangwanam kada kami digiti tinaso. Napateg kami ti sangwanam dumdumbuan na kami Ama sikop ta inted mo itanak napay. Agyaman kami, katulungan na kami, babaen iti parabon. Tapno agbiag kami, iti biag na sa napnuan iti panagtagay. Daon ken Diyos. Agyaman kami, kadinignig mo dahil yung paralan ni itinagan ako ng Jesus. Amen. Maminsan pa ay itadmiti panagyaman kada kayo sa ibang narabigan. Ay na kayo na ako Diyos. Remember this. The Diyos Ama. Nimbang narabigan.